Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-awr laqyur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq laqyur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-awr laqyur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq laqyur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqkaq tsawrjeuq pyeuf-eu yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv duidui mir-a. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq myavpyawq narmaer maqya mawr dzoer khawf, Aqkaqyaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv deuq yawqghaq navluf-eu maeqshi bi gaq keuv nya-eu mirnae yagaq luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq-eu tersar-anr taef-aer maqnarhaq ni, garkawv deuq-anr tser mr geuf yawq. Aqdui daefzir-anr taf-eu ghawqmyani anr mae de. Aqdui daefjeq daefkawv yawqha gharduq maqaer, aqcawq-eu gharduq maqaer sharnoeq-awr, yamr yashar-eu garkawv khawf ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teu uqtaf, heuzir-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqkar tiqyir aqdui aqjox-aer yawshuif parya daef-eu garkawv khawf maeqnaeq laf-eu mae. Tov-aer mar-iq, heuzir taef-aer daef-awr maqjir ni, aqkar tiqyir parya daef-a siq laq? Ngeurmae-iq, heuzir taef-aer daef-awr maqjir-a siq. Heuzir daef-eu ghaq aernyaf maqnyeur-a. Heuzir-euq zir-aq, uqshawq uqcif yawkaq myanr-eu myawqni taefmae. Aerkhawf, saflar yadaef-eu zir yawshuif-eu zir-aq, shir-eu nar-eu maqbaw, shaq-eu yanq-eu maeq-eu shuf-eu maqbaw ni, nuisar of jawrshar ya-eu tiqjawr-iq jir-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yanya ta. Heu yanya-eu-aq, maqshaq-ar, nawr maqsiq nya-eu taefmae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Daef-eu saflar zir yawshuif bifnaeq nya-eu ghaq Yeqsur mae. Nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu nar, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu zir yawshuif nawr yanya mae. Teumirnae, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqkawq heudeuq bisiq bigaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, daefle-euq nan baw-eu lof-aer shir-eu arnan baw mae. Maqshir ni daefmawf khawf, nawr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Teumirnae maqshir minav-aer nae Yeqsur-anr ghoe-awr yajan mae. Maqjan nar, siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae laer bisiq bigaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-anr anr-eu lof-aer dzawgeuf ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq sharnoeq-aer mr-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Nawr yawmuiq-eu cawq yamawf nar, nawr aqcawq-euq gharduq yawmuiq-eu cawq pyeuf-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4, 5 lafkhoer aer-eu, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu mirnae maqngaer ler coer-eu-aq, aqdui-anr muir-eu deuq-anr maqngeur. Aqdui-anr maqcawba naeqlaf-eu cawq mir-a. Guirdeuv-eu aryamq-anr caev yaq duq mirtsaq-anr duq ngae, nawq-euq cawq guirdeuv cawq deuq khawf jawrlof ni duq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq garkawv kof jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, yawqha taef-aer caev yaf-eu yawmuiq laer taef-aer maqngeur-a. Nyiq jeq-aq, tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq-aq, ghoer dzaeqlar-eu mae. Smr jeq-aq, caev yaf-eu aryamq keuvle ngae, aqdir aqdui cawq siqnya lar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq naeq-eu jeq-aq, tiqjeqpaq cawba naeq-eu navmaqtser maqmuiq-ar. Ngaq jeq tiqjeq, tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq nar-aq, hawkhaeq tiqgar dur-eu mae. Kof jeq tiqjeq, tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq-aq, aqjeq keuvle khawf tiqkawv lof-aer gaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu kof jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr taf-eu Jarlif ardeuv-anr sharsawr-awr dzawgeuf ma. Tiqkawv-aq, caev yaf-eu cawq yawbae-eu jeq aer-eu, yawqha taef-aer caev yaf-eu yawmuiq laer taef-aer khawf maqngeur-a. Tiq ghaq taef-aer daef-eu-aq, nuinoeq myaqdzaeq-eu mirnae, nargawr khawf myaqdzaeq, shir-eu khawf nyiq myav khawr dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar-aq, lmrboq ni ghae-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar-aq, Yawqhar yawqha aqjox-aer lavlanr nya nmr. Tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq ghaq nya-a. Arcav smq cav yeuq taq-eu cav yeuq-anr maqgheu caev coer-a laer dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 12 lafkhoer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq irsaq saqdui dui-awr sanqpaq pyeuflar-eu maqkaq, pafkuv-anr ur gar nae sanqpaq dav keuvler-eu maqkaq, tsawrmawq mawqlar ngae, aqdzawq dzawq-awr, aqcawq aerdawq maqnar haq nar, irsaq saq-awr tsawrganr anr-eu yaqguq tiq ghaq maqtawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq-aq, ghoerdzaeq lar-eu mae. Shaq-eu yanq-anr aryamq-anr tiq ghaq tirghaq cawba-eu aryamq-anr, tiq ghaq tirghaq siqnya dzaeqlar-awr ghawqshaq gaq dzaeqlar-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu ghoerdzaeq lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq siqnya larni, tiq ghaq tirghaq-anr ghoe nya, nuijan jav nyani siqnya lar-eu-aq maqawq-a. Yawkhav mae. Arnavni ghoer, arnavni gaq ma laer aer-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu nyiq ghaq yawkaq-anr tiq ghaq tiqjeqpaq calar ngae, maqcalar-eu ghaq calar-eu ghaq-anr cawba naeq nga lor laer heugar siqlar-eu mae. Shaqyanq maqtaeq guvgav maqkeuv nar, tiq ghaq tirghaq-anr gaq ma laer aer-eu khawf, gaq-eu jeq maqsiq lar, gaq-eu jeq maqbyan lar-a siq. Aqkaq heu dawqdaq aer-eu-aq, aqlmq mawr ngae nuima maqmawr, cirnir mawr ngae dawqpaeq maqmawr, arnavni naf-eu cirtanq arnavni naf-eu laer maqsiq lar-a. Aerkhawf, laerbaw oe-awr purngawq cirlaev-aer bawlaev ngae hawr-eu, arbawr teubawr-aq, teunav nav-aer muiqkhav lef-awr cirtanq laer-aq, tiqpawf-iq maqnaf-eu lawrkhawr nga-e laer siqlar-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq cawq pyeuf-eu tiqpav na deuq teulof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer cawq-eu cawq garkawv smr jeq tiqjeq aer-eu, caev ya-eu aryamq keuvle ngae, aqdir gaq-eu cawq laer siqlar-eu mae. Tiqkawv lof-aer caev ya-eu cawq maqmyaq-a. Cawq ghawqmyani heulof-aer pyeuf mae laer aer-eu mae. Gavlar nar gheudm, carlar nar gheudzae-eu mae. Sarlar manqpaq jiqcawq jawr-awr, saqlar myavbir dzercawq maqjawr-a laer daq-eu mae. Aqdui Aqkaqyaq-eu dawqdaq tsaq duidui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a. Cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser tawq mae laer aer-eu mae. Tiqkawv lof-aer cawq-eu cawq garkawv oeq jeq tiqjeq, cawqcawq naeq-eu tiqjeq-aq, tiqjeqpaq cawba naeq-eu navtaef-aer maqmuiq-a. Muiq-eu cawq aqdui-anr cawba dzaeq-eu jeq-aq, cawba naeqlaf-eu jeq maqngeur-eu, cawba naeqlaf mae laer siqduq-eu khoerjeq mae. Khoer-aq, cawba naeqlaf dzaeq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer cawq-eu cawq garkawv ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer caev yaf luf-eu cawq-aq, hawkhaeq tiqgar durler-eu mae. Aqdui-euq cawq jawrluf-eu tu jawr nar, aqcawq-anr mawrler luf-eu jeq-anr aqdui-anr khawf mawrlar-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15 21 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqanr. Myavpyawq navmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi yawtsaq yawdawr taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni daef-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca laf nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Nawmaf maqjanr khofnaeq khawf, Miqyaer nuima paer-anr janr khofnaeq-eu gharduq bijav-awq. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-euq janr khofnaeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma, ngar darnaeq ma laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr muir-eu ghaq khawq maeq nar, khawf bijav-awq. Ircuf maeq nar, ircuf bidawr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, aqyawf-anr lavsav duidui-eu mae. Yawhaiq jeq nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer cawq-eu cawq garkawv kov jeq tiqjeq aer-eu, tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq-aq, aqjeq keuvle khawf gaq-eu mae. Sarlar manqpaq jeqcawq jawr-eu lof-aer, saqlar khawf myavbir dzer cawq pyeuf-eu mae. Daqbir-aq, sanqpaq Sawrluv-euq aqli Yawrnavsaq yawghoer yawrgaq-eu cawq pyeuf-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 20 yawnyir 1, 42 lafkhoer-euq lafmanr ganqkaq lafkhoer jav-eu naqir yawpu-anr nae Daqbir caevdov-awr, Yawrnavsaq jawrgar le-awr, Ngar aqjeq mrbanq taq-euq jav ta. Aqjeq iqbax anr ta. Nawqda ngaq-anr saefmawf paq-aer, ngaq nae aqyawf-euq khoertav mrlaeq taq-euq aqjeq jav ta. Yawrnavsaq aer-eu, Miqyaer nawq-anr shirgar maqbi keuv-a. Ngaq da-aq, huiq-eu gar nyir-eu gar maqaer, ngaq-anr maqbi siqlaf ni-aq, tiqjeq maqmr-a. Teumirnae garkawv heumq khawf, ngaq-anr maqaer naeqlaf ni maqya taq-a. Nawr aer-eu lof-aer maqngeur paq. Daqbir Yawrnavsaq-anr aernaeq-euq, Nawr ngaq-anr arnavni ghoer-eu garkawv nawqda siqduq-eu mirnae, nawr noeqshaq gar guv-awr aqyawf mr-eu laer ghae-eu gar heumq nawq-anr maqbi siqni mr-eu laer aqyawf noeqcaev taq-eu taef-a. Ngar yashir-eu kuirtof tiqtof ca-eu taef mir-a laer daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngar nawq-anr aernaeq-eu ma laer, Daqbir Yawrnavsaq-anr aernaeq ngae, Yawrnavsaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Nawr khar lof-eu jeq ngar nawq-anr mrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Daqbir aer-eu, Nishawq nan-aq, lavshuif lan-eu bawq-iq janr-eu arnan keuvlar-euq mirnae, ngar sanqpaq naeq-aer jawqtaf-awr yadzaq-eu mae. Aerkhawf, nawr ngaq-anr aqdir cawba ma laer ngeur-eu nar, sarpaeq uqcif keuvni daegaq-anr caev yaf-awr jawr-ir ma. Aryamq keuvlar ngae keuvni, ngar khawqjeq-anr maqjawq luf-eu garkawv nawqda yamawr nar, aqyawf-euq tsawrjeuq lawr-eu shaer-eu aryamq keuvlar-awr, nawq-anr shar-awr taeqlaw bawlaw-aer ghof-ir mae laer aernaeq-awq. Tiqjeq maqngeur-ar laer aer nar, ngar yabuq yalaw-ir taef-a. Aerkhawf, tov-aer maqaer ni nuima paerlar-eu gar nawr yamawr nar, ngaq-anr saef ma laer noeqcaev taq-eu nga laer nawr siqnya-awq. Ngaq nae aer-euq lof-aer nawr ngaq-anr tiqpov cawba naeqlaf-awq. Aerkhawf, ngar iqbax anr-eu ngeur nar, nawqda nae ngaq-anr saef-eu maqloq-ar. Nawr ngaq-anr saef-awq laer aernaeq ngae, Yawrnavsaq aer-eu, Nawr teulof-aer aqjox-aer noeqkhmq-eu nya. Ngaq da nawq-anr aqdirma-aer saef ma laer noeqcaev taq-euq ngar yasiq duq nar, ngar nawq-anr maqaer gaq le ni jawr taeq coer ta lor laer aernaeq-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf daega paw ir ghae-awr, Yawrnavsaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer arnyaf-euq yawkaq-anr tsawrkaq geufluf-ur. Nishawq hawr-eu sarpaeq nan ngar ngaq da-anr narhaq ma. Aqyawf nawq-euq khoertav nuima taq-euq yawmuiq nar, garkawv khoer ngar nawr jawrgar bi gaq keuvle ma. Aerkhawf, nawq-anr saef ma laer noeqcaev taq-euq ngar yasiq nar, ngar nawq-anr maqsheuq buq ni ngar jawr nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr saefluf-ur. Sanqpaq Miqyaer ngaq da naeq-aer jawr-eu lof-aer, nawq naeq-aer khawf jawrluf-ur. Ngar maqshir-aer yadaef nar, nawq nae jaqtaq-euq sarjax-anr nawr maqbyaer ni ngaq-anr sarjax yif-awq. Aerkhawf, ngar yashir law nar, ngaq-euq nymrjir-anr nawr maqshir tiqyir sarjax yif-awq. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer lavluf lavsher naeq jir naeq ngae, arnyaf yawkaq jataq-euq sarjax heumq maqpov maqpar larni yifluf-ur. Nawr sarjax heumq-anr maqyif nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr khaeqnaeq lav taef-a laer, Yawrnavsaq Daqbir-anr aernaeq-eu mae. Yawrnavsaq Daqbir aqyawf-anr gaqni, Yawrnavsaq Daqbir-anr sarjax parbi jaqpov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawrnavsaq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer Daqbir-anr gaq-eu mae. Daqbir-aq, Yawrnavsaq yawghoer-eu cawq pyeuf-eu mae. Yawrnavsaq Daqbir jawr-eu khawrlaev-anr le-awr, Miqyaer nawq-anr khawpir naeqlaf taef-a laer aernaeq-awr ghaq bifnaeq-eu mae. Yawrnavsaq aer-eu, Taqguv. Ngaqda Sawrluv nawq-anr tiqjeq-iq maqjan lar nya-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq sanqpaq ya pyeuflar-awr, ngar nawq-euq lafov teq ni jawr-awr, gar yar mr-eu garkawv aqyawf siqduq luf mae laer aernaeq-eu mae. Daqbir khawr-eu Yawrnavsaq aqyawfnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq maqbyaer ni cawqcawq taf-eu gharduq, muiq-eu shawr-eu sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoernar, Daqbir khawrlaer-anr jawryaf-awr, Yawrnavsaq ghaq ghofka ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Yawrnavsaq Daqbir-anr arnavni gaq-euq cawq pyeuf-eu nga. Aqyawf-euq aqda Sawrluv Daqbir-anr saef-eu laer teunavni laejae khawf, Yawrnavsaq Daqbir jawr paw pyawq-awr, Daqbir-anr cawba naeq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Cawq yawmuiq aryamq maqtser ni ghoe-awr gaq-eu mae. Aerkhawf, maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq-euq shaqzanq cawpiq cawbaf-eu gharduq mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-eu lof-aer caq duidui mae. Yawqha-euq maernmr saqlar yanqlar nar, yawqha-euq maernmr maqngeur nar, ngaeqghae-eu nuigaq shaqcoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq tiqkawv lof-aer caev yaf-eu cawq garkawv noeqtaq ma lor. Armyav jeq jav ta. Kof jeq jav-eu mae. Heu kof jeq-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqdui-euq cawq, yawmuiq-eu cawq aqsur ghaq-a. Taqngaer de, Yeqsur mae. Yeqsur-aq, nawq-euq cawq yawmuiq-eu cawq pyeuf-eu mae. Cawq taef-aer maqngeurni nawq-anr gaq-awr, nawq-euq gharduq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar paw yadaef ni nawq-anr zir yawshuif bifnaeq nya-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae, nawr Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar, daef-eu zir yawshuif ya-awr, daqoq siqbuir lanma-anr nae buq-ir naef yaq khageuf-eu gar nae buq-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir nuisar of jawrshar ya-eu maqcaevler-eu mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Teumirnae nymq-mr aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr pov-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq gharduq jawqya jav mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr khar pov-eu khar ghoe-eu kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq jawrduq jawryar laeqhmq taq mae. Teumirnae, tsergeuf-eu gharduq nawq-euq gharduq mae de. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaqjeq arnavni gaqluf le, nuini Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. deuq, nawr Miqyaer gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq arnavni gaqluf nae, zuiqni Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, gawqjawq gawqduq doe jawrluf nya, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq heu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq heu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr